Veidemann palliga Lepikule. Ei ole seal nüüd vallal jooksis nüüd vabaks, sai ka söödu. Torbek no ebavõrdne, seal peaks pöörant ümber ja võinuks minna, aga milleks kui on olemas Saage, kes paneb kauge viske teele ja see oli tõesti kauge vise. Ja kolm punkti Tartule juurde 83-78 plus 5, 2,5 minutit enne mängu normaale lõppu on juba vahe. Kolmas kolme nüüd sellel veerandajal oli see Saaget ja antakse ründe viga korvi alt. Timo Oja. Ei. Ilmselt saajaks Reinar Hallik, kes on katet tegi. Jaha. Ja Reinar Halliku mäng on sellega lõppenud ja nüüd on Hallik viiega väljas ja jäi tema skooriks siis 13 punkti, 4 lauapalli ja 1 resultatiivne sööt. Nii et vaid üks ei puudu oma keskmisest, 14 oli tal vist tavapärane. Toroni kolmene. Ei lähe. Ja Tsiprus on lauas. Ole siis lauapall number 9. 2 minutit ja plus 5 Tartule. Parvek palliga Tsiprus paneb katte, aga jahe leiab ilusasti sööduga üles Torvek nüüd Tsiprus ja muud kui toob see mees korve juurde ja 26 punkti on sellel mehel nüüd juba kontos koos. Tema keskmine on mängust 15,5, nii et kõvasti lükkab keskmist üles poole. Alla 2 minuti pisut mängida, 3 punktiline kodumeeskonna eduseis ja mängujuht Saage. Ei, otsis küll sõike hetk, kus otsis viske kohta, eimisele sööd korvi alle ja see võetakse ära. No, nüüd on Tarval võimalus viigistada. Liisal paistab, et kiiret ei ole, no tõesti ei ole nende pink nii pikk, et seal tiirusest joosta ja väga lähedal oli see palga ja kaugviskest juba korvi minema, siiski peab appi tulema seal Viljar Veski, kes 2 punkti toob. Ja üritus kauge viske pealt ei olnud ja resultatiivne. Valmistub Jannis Vahtra mängu tulema. Palju on praegu Tartu mängijatel ja Valu Allingu annab selle Heimisele, kes on korvi all päris vastu. Järjekordne pallikaotuse. No Torbek ei julge nüüd ise teha, Kriisa ei anna ja väitab Kriisnapuu nüüd ka minutilist. Kiirünnak olukord lahendati see lüpris halvasti jalgjoonele. Lisaks siis ise veel mööda, võibolla natukene kiirustas nüüd Timo Oja. Ja time out. Ja võitaks on see kord Tartu meeskond. No Rain Veidemann palliga. Otsib söödukohta ja paneb selle Allingule sinna üsna keskjoone lähedale. Eimis Veski selja taga, sinna söötu ei tule. Lepik, Saage. Lükkab Veski kõvasti Eimist, aga siia maali määruste päraselt. Nüüd on siis ebavõrdne vahetus sattunud. Eimis korvi all Kriisa vastu ja sealt lihtne ei ole. Aga ei tule seda söötu sinna. No nüüd siis võiks ta leida seda, aga ei, paneb hoopis mingi kõvara raske ise, aga läheb see auti. Võinuks küll lõpuks proovida Eimisele seda palli sokutada, sest ta nägi ju küll, et mees on vaba ja Kriisa tema vastas, aga otsustas ise. Aga mängis üle, 30 sekundit, no üks viimaseid rünnakuid selles mängus. Resultatiivsus siit võib anda väga suure vihje selles osas, kes läheb võidusampust jooma. Vahtra läheb nüüd tegema ja läheb see ise väga jõuliseks ja niimoodi 14 sekundit, no viga tuleks ju teha või kuidas? Peaks tegema küll Tarvas ja läheb Kriisa seda tegema. Keegi teine ei jõudnud lihtsalt Veidemannel järgi joosta. ja imestab ka Kriisa ise, et ma mis te juba ei teinud siis seda viga varem. Kriisal oli see neljas viga. Ja. Vaba viskid ja 9,7 sekundit. Jääb aega. Rain Veidemann viskama. Rain Veidemann, nagu varem ka öeldud, väga kindel ei ole just. Või siiski. No, hetkeseisuga küll, jah. 68 on tema keskmine ja tavavast protsent on. Ja tänasest mängus on ta visanud küll hästi, jah. 4-4. Imestan, et Tarvas endis olukorras ei üritanud ikkagi alla Kaspar Tsiprusi kätte mängida seda palli. Nüüd on kolme vaja. Ja jälle on palli. Ai, jah. Jälle palli Anis Vahtra käes, kes teist korda järjest selle peaaegu, et kraavi suudab visata. Võiks tegelikult vahetada välja ja seda ka Andres Seber teeb. 4,7 sekundit. No, kolmene tooks meile siit lisaaja. Martin Torbek mängu ja no, kes seal siis võiks lisata? Timo Oja, Kriisa. Veski ja Kriisa. Ja miks mitte ka Torbek ise? Kriisa ise on kraavi pannud neid viskeid täna 2 tükki, aga see ei tähenda mõistagi, et kolmas ei peaks sisse minema. Päris lähedal oli ta kolmesele poole ja viimastel sekunditel, kui ta keskjoone pealt pani pika palli teele, aga läks see mööda. Nii et otsitakse auku nüüd Kriisale, see auk tekib, 4 sekundit, 3, ei, Timo Oja hoopis, läheb viskele, käsi peal, ai ja ei läinud see ise ja taaskord.